Nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak ɛ ban jɔw mi ban jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruac ɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 11 kä pay 6 ruɔ̱n 2025. Ɛ ti kɔn kɛ lɛr mi go̱o̱r wä banɛ liŋ. Ka mec ni rɛy wec Nuääri. Banɛ kulɛ ruac kɛ mɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kä Unity State. Kɛ jɔw mi go̱o̱r kɔn liɛŋdɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ca state of emergency ca jɛ nööŋ kɛ jɛ Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö ba mec ba kä dhil kɛp kä guäth in kɔn tin ma mec tɔ̱ kɛp thi̱n. Ɛ Unity State kɛnɛ Warrap State. Wi̱i̱ rɛw ti̱ti̱ cakɛ lat. Banɛ kulɛ ruac thi̱n ɛn ɣöö ŋu mi bɛ yar kiɛ ŋu mi tuɔɔk kɛ nhiam bi kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ ban jɛ ŋa̱c. Ala Kiir Mayardit cɛ state emergency cɛ jɛ lat. Duundɛ ɣöö cɛ la̱t ni wi̱i̱di, cɛ la̱t ni wi̱i̱ rɛw. Wi̱i̱ tin kɔn in guic ɛn ɣöö kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin ba mec ba kɛ kɛp thi̱n. A cikɛ wi̱i̱ diaal. Kä gɔaa ɣöö wi̱i̱ diaal tin kɔn in tin wi̱nɛ mi tin kua Unity State kua kä border. Ɛnɔnɔ kiɛ ja̱a̱ŋ in kɔn nyieeny kä ro̱diɛn. Dee meckiɛn diaal dee kɛ kɛp kɛɛl. Can jɛ lar ɛn ɣöö mi ti mal tëë thi̱n dee meckiɛn dee kɛ kɛp kɛɛl. Alo, dee Lake State dee meckiɛn diaal dee kɛ kɛp. Dee Unity State kɛɛliw dee meckiɛn diaal dee kɛ kɛp. Dee Western Bahr el Ghazal State dee meckiɛn diaal dee kɛ kɛp. Wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱, dee meckiɛn diaal dee kɛ kɛp. Mi go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ ben kä kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ni. Wec kɛɛl kä wi̱i̱ ti̱ti̱ ɛ wec Nuääri, Unity State. Lake State ɛ wec Ja̱a̱ni. Western Bahr el Ghazal State ɛ wec Ja̱a̱ni. Thin Ja̱a̱ŋ thi̱n. Cikɛ Nuääri kɛn kulɛ ka̱m piny. A lo̱ kɛn ti kɔn ti la nyieeny kɛ Nuääri. Ti la jiɛn rɛy dho̱rikiɛn bi kɛn ɣɔ̱k Nuääri bi kɛn kɛ ɣɔ̱k ka̱n. So ɛn ɣöö wä kɛ ɣɔ̱k Nuääri wä kɛn kɛ pec. Ɛnɔnɔ. Ti Nuääri kɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ ɛn riɛk kɛ bëë kä kɛ mɔni. Dee a yi̱k tuɔɔk ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö tämɛ ala jɛn ciɛ fair. Kiir Mayardit kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ jɛ pa̱a̱r. Cikɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö target President Kiir Mayardit ɣöö bɛ Nuääri tin kɔn ti lo̱kɛ jɛ bɛ kä nööŋ in line. A lo̱ bɛ kä nööŋ kärɔɔdɛ. A jɛn ɣöö mi ciɛ lo̱k bɛ ji̱ näk kiɛ bɛ ji̱ yɛn. Kɛ ɣöö ram mi ci Kiir Mayardit lo̱k a jɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ yɛn jɛn da̱a̱n a thi̱n kiɛ ba ji̱ näk. Kɛ ɣöö ci kɛn diɛɛr luak yieenkä thiäŋä thilɛ gua̱a̱th baar na wä yɛn thi̱n i̱ ti ŋuan. A jɛn mi kui̱n la nɛn ɛn ɣöö lätdɛ state of emergency kɛ jɛ mɔ. State of emergency a duɔ̱ɔ̱r mi la lua̱ŋ kɛɛl la ya ka̱m kɛ kumɛ wä ben i̱ diaal tin te gua̱a̱th mɔ bɛ kɛ näk. Ram mi ci lo̱k ba ji̱ näk. Ci kɛn bi diɛɛr. Ɛnɔnɔ. A gua̱a̱th ɛmɛ President Kiir Mayardit ɛn ɣöö cɛ jaŋni Warrap kɛnɛ Mayom County, Warrap State kɛnɛ Mayom County kä ruaadɛ. I̱ kɛn guäth in kɔn tin ba mec ba kɛ kɛp thi̱n nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn Warrap, Warrap puɔ̱nydɛ ɛ state. Ko ɛ state ɛnɔnɔ a ci Warrap ca jɛ dee pa̱a̱r kɛnɛ Mayom. Okay. Ko Mayom, Mayom ɛ county ni jɛn. Mayom ci wec. Unity State ɛ jɛ la wec, ɛ jɛ la state ɔni ku Mayom ko lɛ te rɛydɛ. Duundɛ ɣöö Kiir Mayardit kɛ mi naan ɛ cɛ la̱t, cɛ la̱t ni ɣöö Warrap State kɛnɛ Mayom ɛ kɛn guäth in kɔn tin ba meckiɛn ba kä kɛp. But yi la̱rä kɛl, Mayom nɛy tin tekä Mayom la Nuäärɛ kɔn tekä Mayom kɛn in kɔn in lo̱k ɛ Kiir Mayardit. So target Kiir Mayardit ɛ wec ŋa, ɛ dhɔn Nuäär mindan in lo̱k kä ji̱ kɛ. Canɛ ruac mëë ca̱ŋɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nine hostile kä Nuääri. Wi̱i̱ ti ca lat ɣöö wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ lo̱k kɛn Kiir Mayardit wa kɛ wi̱i̱ ji̱ tɛ̈r. Jɛn jɔwdan ci kɔn liŋ kä Kiir. Ala the entire Unity State thilɛ kanɛ state of emergency kanɛ declare thi̱n. Gua̱thdan ca state of emergency ca declare thi̱n ɛ Warrap State in di̱i̱t kɛnɛ jɛn Mayom County. Mayom County mi tɔt kap kɛ meckiɛn. Pal kɛ entire Unity State dɔ̱diɛn. Ko̱di kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Kiir. So cɛ diɛɛr kɛ kɛ ni. Nɛy ti kɔn ɛn diɛɛrɛ kɛ nɛy tin kɔn tin ca jɛ nhɔk puɔ̱nydɛ kɛɛl. So ɛn ram mi mɔ lo̱kɛ kä Mayom County bɛ jɛ dhil go̱r ni ɣöö bɛ jɛ näk. Kiɛ bɛ kɛ näk mi wä raan a lo̱k jɔw Kiir Mayardit, bi Salva Kiir Mayardit bɛ ji̱ dhil näk. Jɛn mi nyuɔth ɣöö kɛ bɛ jɛn ɣöö ba Mayom County kä ruaadɛ jɛn wec dhɔrdan ɛn ba punish. Kä ɣöö thilɛ kuän, thilɛ pi̱w, thilɛ mi bi kɛn ɛ kɔk. Kä ɣöö state emergency bɛ jɛ. Thil ram bi ja̱l kɛ mac. Nɔ ca nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan ca go̱r nɔ bakɛ nɛn kɛɛl. So nɔmɔ kä ruaadɛ jakɛ Kiir kä ɣöö bɛ Mayom County bɛ jɛ target. Kɛ mi lat kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ min dee kɔn ɛ ŋa̱c. Okay. Ala Lake State kɛ Unity State kɛ Western Bahr el Ghazal kɛn diaal kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin dee mɛc kɛn dee kä kɛp. Mi ruac na kɛ ɣöö tëëkɛ mal mi bëë. Duŋni ɣöö nɛmɛ ci mal ci kɔn bi lar ɛ mal. Ɛ mal cäpɛ ni jɛn kiɛ di lar nɔ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ kua kui̱c mi cual kɛ duɔ̱ɔ̱r nɔ nɛmɛ ci mi gɔaa kiɛ mi jiääk. Ɛnɔ di jɛ cɔl i̱di. Mi nyuur ala Kiir nɛmɛ cap canɛ lar ɛ mal pelä pɛl kɛ ni naak kɛ jɛ kɛn ni kɔn pɛl kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Nuäär. Kɛ mi te state of emergency mi lat kɛ dee tekɛ Lake State, dee tekɛ Unity State, dee tekɛ Western Bahr el Ghazal. Cɛ dee tekɛ Warrap State i̱ kɛnɛ Mayom County, Mayom County. Cɛ jɛn entire Unity State ɛnɔ. So kɛ wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ni go̱r kɛn ɣöö dee Kiir Mayardit dɛrɛ kɛ go̱r ɣöö dee mɛ kɛn diaal dɛrɛ kɛ ko̱o̱run. Bi kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ bikɛ nyɔk ɛ jiɛɛn bi kɛn Nuäär bi kɛn kɔw mak. So jɛn jɔwdan ɛn tuɔɔk ɛnɔ. Ala Panyijiar kɛnɛ Mayendit counties. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci kɛn tekɛ ko̱ri kamnikiɛn. Wa kɛn ni ci kɛn jiɛɛn ci kɛn Lake State ci kɛn kɛ wä ma̱a̱k kä ci wä kä Mayom County bä. Ɛ duŋni ɣöö mi kua lat gua̱a̱th mɛ ɣöö la ja̱a̱ŋ ɛ kɛn jiɛn bi wä gua̱a̱thdan ti Nuäär kɛ thi̱n bi kɛn mɛc bi kɛn ɣɔ̱k Nuäär bi kɛn kɛ wä mac bi Nuäär bikɛ la jiɛn bi wä gua̱a̱thdan ti ja̱a̱ŋ kɛ thi̱n bi kɛn mɛc bi kɛn ɣɔ̱k ja̱a̱ni bi kɛn kɛ la wä mac thi̱n wi̱i̱ ni mi ɛ jɛn ta̱a̱dan tekɛ kɛn ɔnɔ. Panyijiar, Mayendit counties ni ti̱ti̱ la kɛn jiɛn bikɛ wä kä Lake State. Mayom County bä nɔnɔ bɛ lɛ jiɛn bä bɛ rɔɔdɛ moc kɛ mac bɛ wä gua̱nh kɔ̱kiɛn wëë ɣɔ̱k wëë kɛ go̱r bä. So nɔmɔ no̱o̱ŋ ɛ ko̱r ti ŋuan. Can mɔ canɛ jɛ nyɔk nin bän ɣöö ɛn puɔ̱ny ni Kiir Mayardit ala Tonj South kɛnɛ Tonj East. Ɛnɔnɔ a ti ko̱r ti kɛ thi̱n bä canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Tonj East kɛnɛ ti kɔn nyiny kɛ Gogrial. Ala wi̱i̱ ja̱a̱ni kɛ ɣöö ti kɛ ko̱r bä go̱r Kiir Mayardit bä ɣöö dee wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ram mi go̱r bi mal bɛ ben thi̱n dɛr mɛ kiɛn bä dɛr kɛ dhil kɛp. Bɛ lar yɛ nɛnɛ mec ka̱p kɛ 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 ɣöö ti mal tëë thi̱n mi thilɛ mal ci right now thilɛ mal ca mec kiɛn cakɛ dee kɛp. Dee mec dee kɛ kɛp a ci nɛy diaal a ci wec kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ liŋ. Ci buɔ̱n diaal party ni diaal rɛy wec kä South Sudan ci rɔɔdiɛn liŋ. Ɛnɔnɔ a thilɛ wec mi dee disarm ɛ ti buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ti kɛ luaak yieenkɛ. Ɛ ti Doctor Riek Machar ti duel yieenä ɛ kɛn ni bɛ raar nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk dee kulɛ la fair dinɛ. This is not fair. Ciɛ nɛn ciɛ fair. Ko ɛn peace building ɛ go̱o̱r nɛy diaal cɛ go̱o̱r one sided. Go̱o̱r nɛy diaal in gua̱a̱th ɛmɔni. So mi Kiir Mayardit kuɔn ni ti ko kɛ ignore cɛ go̱o̱r nɔ kua̱r kɔ̱kiɛn bikɛ participate. Ɛnɔ thilɛ mal mi dee lat. So kɛ kui̱c ɛmɔ puɔ̱nydɛ ɛn Kiir Mayardit mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi mal ben kä gua̱th an cɛ state of emergency cɛ jɛ lat thi̱n a wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k kɛ ti. Ɛ kɛ go̱o̱r nɔ bɛ kɛ kɛp ɛmɛ kiɛn kɛp kɛn diaal. Mi tem mi ci mal ben Bahr el Ghazal, Lake State, Unity State, kɛn wi̱i̱ diaal ti ɛ kɛ kɛp ɛmɛ kɛn diaal ko bi mal bɛ kulɛ ben. But mi wee go̱o̱rɛ jɛ bɛ one side bɛ jɛ target, leaving the other side hanging around. So even the other side bikɛ dual bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. So mi nyɔth kɔn gua̱a̱th ɛmɛ mi liŋ kɔn la̱a̱t kɛ rot yɛn ɛ tämɛ. Wec ɛmɛ mi cɔal kɛ Central Equatoria, Western Equatoria, Eastern Equatoria, thilɛ mec ti ka̱p kɛ thi̱n. Ko̱ ti ko̱r tëë thi̱n. Ci kɛn ŋuɔ̱n bä in Kiir bä ni ɣöö bɛ mec tin kɔn in te kä Jɔŋley, mec tin kɔn in te kä, tin te kä Upper Nile, la Greater Upper Nile cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn Nuɛɛri näkɛ ni kɔn kui̱c ɛmi. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛmɛ ci mi ruac kɔn ɛ tämɛ ti ko̱r ŋuan tekɛ thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ nyɔk mi jek kɔn kɛ kui̱ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. Kɛ kui̱ ko̱r danɛ ca ka̱mɛ ko̱ bɛ Nuɛɛri tin te kä Fangak. Bɛ kɛ terrorize kiɛ bɛ nyieny kɛ kɛ, alo moc kɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ moc kɛn tɛ̈t, moc kɛn kɛ riɛk kɛ ɣöö run ba kul wee Nuɛɛri ci kɛn tɛ̈t ci kɛn kɛ näk. So banɛ ruac thi̱n kä lɛr in da̱a̱n bi ben kɛ kɔr nɛmɛ kä cu jɛ pärɛ jɛn ɣöö ji̱n bi ti̱ti̱ bikɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ni banɛ jɛ jek, banɛ jek kä lɛr tin kɔn tin bëë. Go̱r nɔ bi car bi ja kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ ɣöö video bä kucä lak kä kucä share. Ɛn ni banɛ tekɛ mal. Bye bye.